Чӑваш Ен манӑн республика. Чӑваш Республикине суйламан. Эпир кунта ҫуралнӑ, ҫакӑнтах вӗреннӗ, ҫунат сарнӑ, ура ҫине тӑнӑ, ӗмӗр тӑршшӗпе ҫынсемпе ӗҫлеме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш Енре ҫынна пур енлӗн аталанма май пур. Республикӑра тӗрлӗ наци ҫынни пӗр-пӗринпе туслӑ килӗштерсе, пӗр-пӗрне хисеплесе ӗҫлени хавхалантарать. Чӑвашсем ӗҫчен, хастар, ҫавӑнпа та вӗсен ҫурчӗсем те капӑр. Ытти регионсенчи пек ҫуртсем хупӑнмаҫҫӗ, ялсем пӗтмеҫҫӗ. Чӑваш ялӗ ҫулран ҫул аталанса, ҫамрӑкланса пыма пуҫлани хавхалану кӳрет. Чӑваш Ен – манӑн республика.